Marv eo ni 'oa d'ar familh seizh teir c'hoar ha pevar breur. Bon. Deuet 'oa 'ba ar brezel hein. Bet amzer 'vi tout binet en al douar, en al douar. Ya met bet diru zarn dichouben en eo mod. Skuizh-marv. An traoù 'vo da himeuhen quoi. Voilà. Bon. Ha mod 'vizimp dome. Pemp amos en hi ma kroch amos amañ. Toi, an breur a ra Raymond, o pemp da kozh O vez klevet ur gouloù, tra gouloù miti traoù quoi. A oa gouloù pemp te bet galer ba Priziac, ba Morbihan. Ya, ya. Ma eus Ha me an traoù ba c'hi, ma atao ma graet deiz. Ha penaos a oa oa ba faout oa an ekip a himo tu pa d'ar diskouarn-amgoul quoi. Ha me a gant belo bep sul da faout. Ha da faout, da Santurian betek ar faout. Ya, da, ya, 7 kilometr. Bon, ma bet 3000 penaos. Ha. 3000 Bet eo ben amzer oan c'houl-me Maria de Chen. San-Franc, met deus re an ancien franc quoi. 10,000 quoi, vi a lak. Ok. Gant teud de Chen, ter-benn brennoù veur. Hein? Deus oa Bochamone, hein? Ah ya. Ar kozh, me a reen tout, mil foll ha tout. Ma zo il de bibliothécaire, il de louanec, il de partout. Mich soñj pizh bled, met 250 tournoi a oa. 150? Ya. Ah ya. Moz bep sul, bep sadorn, tro eo Bon ben, ban amzer, ba poenañ diz Benodez, oa les Cotirit, oa les Morvan, les frères Tignoù, les frères Breton. Attention, même à 18 ans, a ron 30 30 n'eo ket... Kalz koshoc'h. Ha war gouloù ba Concarneau, Tabrian eus ti château. Ha Pierre Chrétien, Gwiskri, zo un bon ma skrider. En un moto penaos, même bremañ, traoù de... Bonjour, ben ma ten kuet Pierre. Ha Yoann da ran a oa ne mat reont tour bello eo. Joaz là. En droiad ese. Ma bat Pierre Ah ya. Me a zo maoutet ronet. Ha me staget e bac'han. Kel breurzet breton, ma oa tot penn. Bon, ma gen nahi quoi. Eo, ti kalbe. Ya, mais Pierre Rissen polti kasen diarteno. E boto quoi. Ouais. Aïe, aïe, aïe. Ha petra veze just c'hwi peus bet ur maout ur wech, ur gwir maout, pe e veze roet traoù ur gwir maout hag a zeue amañ en-dro en ti-feurm en ar menaj war-lerc'h? Petra veze graet gant ar maout gwir a oa ganeoc'h? Al loen pe pas? Ya. Ah. Ya. Ar gwir, ya. Si, si. Ar gwir maout. Ya. Les pauvres, quoi. Ya. Voilà. Deus quoi, ya, ar c'heus. Oh, yo, Ha kalz ho peus gounezet maout gwir, ya. Hag arc'hant oa ivez, argant oa ivez da c'hounit pa oa trec'h an dud. C'hwi peus bet arc'hant? Ah ben ya, va arc'hant sur. Ya, setu ya. Sur ma arad ma ma deuet chom da vont emañ roer saout rapportet muioc'h. C'hweh. Banañs, hein. Ah ya. Mais a l'air ma oa bet pas kaer da blaso, machin. Ha piv da ret la coupe de ret le vainqueur, quoi. Ha ma lâr kouk zo brav, ma la monnaie. N'eus ket tamm N'eus ket tamm, Tud skaer va paour. Met piv a bae d'ar mare-se? Piv a bae an arc'hant-se a zeu deus piv? Ah, ma comité. Comité, quoi. Le comité. Ouais. Veze aozet ur gouel bras hag gant an arc'hant? 80, 50 et 30. Il y avait quatre prix pour chaque catégorie. Ah, mais dans ar lâr oa ket jiu-jitsu, oa ket... Arts martiaux, judo, aikido, guerrier. Memes bon ba Vanalek ba teger noz, un eur noz an été. 4000 den. Wow. Perak e oa pinvidik ivez komite des fêtes. Pa oa 4000 den e oa moaien ober argant. Ma bon ba Langolai, an noz ba... A oar ket re skuizh àr-lerc'h? Monsieur Georges. D'ailleurs, on banné là. Ha penaos oa gwisket ar gourenerien gant ar short, gant penaos war fotoioù ur short? Ah ya. Monsieur Roche a oa ret dimp. Penaos n'am boa oa, hein. Ba gwell eo pell. La balle quoi, la balle d'or. Ba dihan. Ha mamm a ret tamm de eñ oa c'hober roched quoi. Mamm c'houl ganton dim gouzout d'o oh, pas ket buan. O ti-kêr, pas ket buan. Ha ben eo degam roched war ret daoudon. Oh, ma Doue. Tout an taol bras, daou pas ket buan. Ya, ma gouzout gros, machined tout gougne. Ah ya. Gros oa ket traoù en Canap, n'est pas... E oa ket canap, le chanvre. Le chanvre? Chanvre, canap. Oh. Ok. Ha costaud, ha vous n'avez eu saoz chom Ouais, c'est l'armoire luxe, c'hoazh. C'est armoire luxe a ra ore? Ouais, vraiment, mais Ah, ya? brain tout din tennerez warne, dirigira. Nul, nul. Ha setu perak deus kollet ar gevat o doa gant ar polis? Pe ar post, pe polis. Ya. Hag petra veze tro-dro ar gwel? Be oa ar gouren? Ya. Mais be oa sonerien, koursoù kezeg, petra oa tro-dro ar gwel-se? Pas, c'est sûr. Ya. Mais tout en dud a oa barzh ar c'hell, se zo kaoz da ma soñj. Ar fotoioù se zo gwechall. Ya, gwechall gozh. Mais tu as pa oa tud war am da skouer, basker. Mais se zo kaoz da ma soñj oa bloavezhioù 20 pe. E bloavezhioù 90. Ar fotoioù se. An fotoioù bro. Ya. Mais mez bet c'hoant ba... An Anglais d'Angleterre, deus quoi. Ha ya, ma dud ma tout, moz, hein. Eh, mais ne velan seurt, ne velan netra, re bell mar, non? Hein? Puis az oa pell an dud. Ar gourenerien oa e kreiz, hag an dud a rae ur c'helc'h tro-dro dezho, mais pell, quoi. Pri zo bet dija. Ya, mais ma koll. Bize oa gouren Breizh pe evel-se? Gouren Anglais. Penaos veze graet? Roched... Mais de machine. A oa koulz mousik, bihan. Raou, retourne roched là. Ah, zo. Cornouaille. Ja. Du Cornic. Ha daou zeouz le galer oa revanche, quoi. On pense-tu. Mais trop tard. Oa croissant, conseil général ganon. Ah ya, evit ar bus. Croissant, ya. Croissant. Ya. Mais ma ti gueule jamez gonou d'anglais c'hout, ma ti gueule, ma oa kouet bronchet. Ha kousouroù oa ket... Oa ket bet lavaret d'or penaos veze. Deus a l'air pas trop tard, mais a l'air neus mod gueule, ça. Ba Kalak, ba Quimper. Intercity. Bro-Skos, n'oc'h ket Ekos pe... Hein? C'hwi zo bet ba Cornouaille? En Angleterre? Ya, met bet arbitr e oan bet du-se, a-lec'h c'hoazh. Arbitr deus. Met n'eo ket memes mod, un tammig disheñvel eo. Gouren Kerneveur a zo tost-kenañ deus ar gouren, met gant ur roched digor. Hein? Ar roched zo digor, ba Cornouaille. Ya, digor, mais pas... Kordenn, quoi. Voilà, mais ma ti allez, hop, zao.